Иитии соруга иитии диэн этэбит, уһуйуу, иитии уонна үөрэтии диэн үс хайысхаҕа араарыахпытын сөп. Сөп ону буоллаҕына былыр-былыргаттан бу билигин да хоруа хайдары өйдөммөт баҕайы туох баар кэпсэтии таххар оҕону киһи курдук көрбүтүнэн киирэн бараллар төрөөтө даҕаны окунама хахаҕа өйдөбүл баар бу былыргы өйдөбүл биһиги бу орто туруу дойдуга киһи буолан кэлэбит дуу эбэтэр киһи буолаары кэлэбит дуу диэн ону тобыты былыргы сэһэҥҥэ этэллэр киһи буолаары кэлэбит диэн ол иһин буоллаҕына бу сахаҕа Киһи буолуу диэн нууччалыытыгар эттэххэ, быть человеком или становление человека диэн үрдээх уустук баҕайы боппуруос. Онон эн холобура икки атахтаабы туран сүүрэ сылдьар буоллуҥ да киһи буолбатаххын. Эптэ киһи буоларга өссө үлэлиэххэ наада диэн этэллэр. Дьэ ол иһин хороҕор ити хаха киһитэ били этэр үгэстээх. Дьэ ол бу оҕобун кыайан киһи гымматым диэн. Эп, ол аата туох эрэ итэҕэс кини киһи курдук эрээри киһи буолбатах, кыайан эппиэттээбэт ол туохтарыгар. Эбэтэр хаха киһитэ дьэ бу олохтон бараары даһытан этэр хан иһигэр ханыыр үгэстээх, бэл диэтэр дьон ортотугар аһаҕастык этэр үгэстээх. Бу мантан бу олохтон киһилии барбыт киһи диэн. Ол аата дьону эһэргэни эрэйдээбэккэ, тугунан аймаабакка туох да куһаҕаны оҥорбокко барбыт киһи диэн. Ону хороҕо диэти этэр үгэстээхтэр туох диэн дьэ бу Баһылай бараххан киһилии бараахтаата дьэ үчүгэй киһи кэм даҕаны диэн оннук этэллэр. Онон бу киһи диэни биһиги биллэн турар биһиги бу өбүгэлэрбит өйдүүр кээмэйдэринэн бүгүн өйдөөн оҕоҕо хайдах киһилии сыһыаннаһабытый, кинини киһи гынарга тугу гыныахтаахпытый, тугу үлэлиэхтээхпитий, хамныахтаахпытый диэн ураты сыал-сорук туруохтаах. Ону бүгүн бу үөрэх икки көрүҥэ баар. Бииргэһэ буолла бэлэм үөрэх диэн, иккиһэ олох үөрэҕэ диэн. Олох үөрэҕэ ханна да оһоруллубатах. Хөп күннэтэ бу биһиги бэйэ-бэйэбититтэн быстах да түгэн сүрдээх элбэххэ үөрэнэ, миккиллэ көрө. Ол буола ханнык да кинигэҕэ да туохха да ыйыллыбакка сылдьар. Хөп. Оттон бу бэлэм үөрэх диэн өссө биһиги этиэхпитин сөп искусственный интеллект диэн. Оҕоҕо тугу эрэ көрдөрөҕүн, ону оҕо үтүктэр. Ону дьэ үтүгүннэҕинэ оҕобут өйдөөх туохтаата диэн буолар. Ол гынан кини бэйэтэ оҥорон таһаарбыт ити продукцията буолбатах. Ол өйө. Ол дьон оҥорон бэлэмнээн биэрбитин кини үтүктэн хатылыыр эрэ. Ону була дьон итини боккуйар үксүгэр. Мин оҕом аһара өйдөөх дьэ олоҕу олоххо уже бэлэм олорор киһи дии. Холобура 12-лээх оҕо билигин бэйэтин сааһынан түөрт уончалаах, биэс уончалаах дьоннор кэпсэтэллэрин кэпсэтэр курдук эрээри оннук олорор кыаҕа суох. Бүгүн психофизиологическай былааҥҥа ыллах. Кини физиологията да кыайбат уонна өйө-санаата да өссө хитэтэ суох. Көннөрү бэлэм хаҥан үтүктэн хаҥарар эрэ. Холобура ити туох курдук, попугай тураах курдук. Ол онтон кини ана оҥоһуута суох, тугу да оҥорор кыаҕа суох. Сөп. Ол иһин буоллаҕына оҕоҕо бу тугун тыынын иитии диэн ордук кыра ааһыгар төрүөҕүттэн ыла бу оскуолаҕа киириэр диэри уонна уопсайынан даҕаны киһи бэйэтин тыынын иитэрэ, уһуйара, иитэрэ сүрүн сорук буолан турар. Былыргы оннук этэ. Билигин буоллаҕына ол сүтэн хаалла. Чуолаан ол оҕо түстэ даҕаны ийэтиттэн түстэ да бэлэм билиинэн талкайдаан ону үөрэтэбит диэн ааттыыбыт. Ол гынан ол үөрэх кини этинэн-хаанынан ааспатах, ону кини бэйэтэ оҥостубатах дьыалата буолар. Дьэ иһин буоллаҕына бу оҕоҕо оҕо тыыныгар тыын сэттэ олохтоох киһи тыына ол онно ол оҕо тыынын сэттэ олоҕун киһи таба олордуохтаах диэн этэллэр ону биһиги өссө судургутутан сан тардыы диэн санаа төрдүн оҕо тыыныгар олордуу иитии уһуйуу диэн өйдөбүллэр бааллар ону дьэ бу тыын сэттэ олоҕор тохтуоҕуҥ бастатан туран бу хас биирдиибитигэр баар дьиҥэр Ол өйтөн ураты. Тыын диэн биһиги баарбытын биллэрэр ураты ис айылгыбыт. Биһигиттэн тутулуга суох тыын бу аан дойдуну бүтүннүүтүн тутан турар, ол иһин тыыннаах олох, тыыннаах сылдьабыт сөп. Ол тыыммыт аны бэйэтэ сэттэ олохтоох. Бастакы олоҕо биттэнэр, ол аата тыын. истэрэ ааттанар, атулатын истэ олорор. Ол өй буолбатах. Холобура оҕо дьэ биттэнэр дииллэр. Түүн дьэ оҕо киһи кэлэрин битте, ол биттэнэн диэн тыына истэр уонна бу киһи айаннаан иһэрин истэн түүнү быһа утуйбат бу оҕо. Ай, уйгууран айманан хаалар. Ону бола бу оҕо биттэнэр диэн. Аны бит икки көрүҥнээх киһиги куһаҕан да тыыны истиэн сөп, эбэтэр үчүгэйи да истиэн сөп. Онон дьэ тыын бастакы олоҕо биттэнэр. Ону өссө этэллэр хороҕор өй хаата диэн. Киһиэхэ оҕоҕо ол өй хаата диэн ити бит биттэниитэ ааттанар. Иккис таһыма буоллаҕына бит кэнниттэн кэлэр тыын иккис олоҕо билгэ диэн. Тыын көрөрө ааттанар. Ону биһиги өссө этэбит өй-мэйии диэн. Ол аата киһи, оҕо бэйэтигэр араас уобарастары, киэптэри көрөн киирэн барар. Ол буола арыы улааттаҕына кэлэр, бэйэтэ көрөр буолар. Ону буола бүгүн биһиэхэ оҕо бэйэтэ көрөрүн иһитиспэккэ наар ыйан биэрэбит тарбахпытынан. Ити видеоны анньаҥааһыбыт, ону көрөн ман олорор. Кини бэйэтэ оҥорон көрбөт. Ону итим баарын эппитим, бэлэм билиини үтүк түү диэн. Ону була дьэ ити араас мультиктар ону маны тугу ити ватсаба ону маны көрөр. Ити була бэлэм туохтар. Кини бэйэтэ оҥорон өссө көрүөхтээх. Свое воображение мира диэн. Ону ол этэбит ити өй-мэйии эбэтэр билгэлээһин диэн. Өссө кини бурдук көрөн баран, бу көстөр бэлиэ көстүбэт өттүн көрө сатыахта. Ол улахан таһымҥа кэлэр. Хиттэҕин эрэ. Оҕо били үксүгэр ити биир оскуолаҕа киириэ сэттэтигэр диэри бит таһымыгар сылдьар үксэ. Битинэн сэрэйэр, бу маннык куһаҕан үчүгэй, маннык үчүгэй куһаҕан диэн. Онтон диэти арыы тугуттан ыла ол билгэтэ дьэ оскуолаҕа киирдэҕинэ кыралаан эбиллэр. Онтон тыын үһүс олоҕо таҥха диэн баар. Таҥха диэн буоллаҕына кини бу истибитин, көрбүтүн таҥан, хаҥаттан хаҥа хартыыналары, уобарастары үөскэтиитэ ааттанар бэйэтигэр, бile воображение диэбит курдук. Дьэ онтон аны тыын төрдүс олоҕо дьылҕа диэн кэлэр. Аны ол оҥорбут, бэйэтин оҥорбут уобарастара аны суолланан, иистэнэн киирэн бараллар. Бу манна барар, бу манна илдьэр, итиннэ илдьэр диэн кини көрөр. Ити дьылҕаны өйдөөһүн диэн букатын хойут кэлэр. Сөп. Онон оҕоҕо холобура ол оҕо ааһыгар игин дьылҕаны көрөрө сүрдээх уустук. Ити арыы киһи улааппытын кэннэ кэлэр. Сөп. Оны ити киһи буолуубут уже туох таһым таһыма ити бит билгэ таһымы оҕо сааһыгар сылдьар. Онтон дьэ ол таҥхата, дьылҕата арыы дьэ сааһыран барыыта киирэн барда. Бэһис таһым. Дьэ ол уолун көрбүтүн кэнниттэн аны ыйаах диэн ыйдарыыта. Кини дьылҕата ханна эрэ ол уола бэйэтэ оҥорбут өйүн-санаатын суола ханна эрэ ыйан илдьэр. Дьэ холобур ол абааһыларга илдьэр дуу диэн эбэтэр айыыларга илдьэр дуу, аччилэргэ илдьэр дуу диэбит курдук этиэхпитин сөп ити итэҕэл өттүттэн. Онтон дьэ алтыс таһым оҥоһуу диэн кэлэр. Тугу эрэ оҥорор оҥорууга кэлэр бэйэтэ киһини түктэн буолбат бэйэтин туора тус оҥоһуктаах буолар. Холобура те бу биһиги иһин хааһырбыт дьон тугу эрэ оҥордубут дии саныыбыт. Хорох киһи тугу да оҥорбокко барыан эмиэ сөп. Хэпти. Онон буоллаҕына бу оҥоһуу олаатын бу тыын олоҕо алтыс туох оҥоһуу диэн ааттанар. Онтон тыыммыт сэттис олоҕо төлкө диэн. Төннөн төрөөн кэлэ туруу. Холобура бу биһиги олохтон бардахпытына бытыыммыт биһиги оҕолорбутугар биһигини кытта сылдьыбыт дьоннорго хаалан кини төрүү улаата турар. Ону хороҕо ити инкарнация диэн ааттыыллар, төлкө диэн. Онон дьэ оҕону холобура оҕоҕо дьэ бу инньэ ийэтиттэн түһээтин кытта ол бу олохтон барыар диэри тыын сэттэ олоҕун олоруута туох да сүрдээх уустук. Ону бу бастакытыгар дьэ тугугар сэттэ хааһыгар диэри бу саҥ тарды диэн санаа төрдүн оҕо тыынын сэттэ олоҕор сатаан олордуохтааххын. Ол үчүгэйдик олорбут буоллаҕына кини бэйэтэ тус туга тыына хуолланан иистэнэн кини улаатарыгар кыах биэрэр.